Halo guys, dengan Iqbal di sini. Kali ini kita akan unboxing paket yang lumayan cepet ya resellernya. Kemarin baru hari ini Selasa, 2 hari yang lalu saya pesen dan hari ini datang. Lumayan cepet. Ini adalah kamera digital DSC H300 yang mirrorless, jadi saya worth it banget untuk kamera 2 jutaan yang menurut review banyak yang menyamakan dengan kualitas kamera-kamera 8 jutaan DSLR. Mari kita unboxing. Paketnya cukup rapi. Oke. Wow, 2 lapis. Tas. DSC H300 kamera digital 20,1 megapiksel 35 kali optical zoom 25 mm wide angle, cukup bagus ya untuk ukuran kamera digital yang semi anu lah ya, package lah ya, 3,0 LCD screen. Wow, masih segel, hampir mirip kamera pocket, semi DSLR karena ini bisa 35 kali optical zoom. Hanya saja membedakan dengan DSLR adalah optik dari kamera ini tidak bisa lepas pasang, jadi tidak bisa diganti. Oke, kita buka segelnya dulu guys. Oke. Ya.
paket memori 16 GB. Wah, sudah ada 4 baterai AA, dan ini kartu garansi untuk 1+1 year warranty, jadi bisa dikatakan 2 tahun ya guys. Kemudian ini dari Sony sendiri, dan paketnya adalah wow, seperti ini kabel charger atau mungkin kabel untuk pindah memori, dan ini adalah tali untuk kameranya sendiri. Jadi ada tali untuk kamera dan ada tali yang untuk dipakai di tas. Dan ini dia kamera Sony DSC H300. Oke. Harusnya ada penutupnya. Oh ini. Nah ini guys penutupnya. Kita bongkar dulu karena ini masih hanya solasian. Kita buka. Oh kayaknya nggak perlu deh. Kita cek kameranya saja, fungsi-fungsinya. Jadi secara basic kamera ini berwarna hitam, tapi ada yang menarik yaitu di tombol-tombol kontrol ini diberi sentuhan chrome ya, jadi agak lebih modern. Dan ini untuk tali. Oke, kita pasang baterainya guys. Chameleon. Untuk kamera digital mungkin ini yang lebih praktis ya daripada kamera-kamera digital lain yang memakai baterai seperti baterai HP yang mempunyai resiko gampang drop baterainya, sehingga ketika baterainya drop kita akan mengalami kesulitan untuk penggantian baterai karena tidak semudah mengganti baterai HP guys. Jadi lebih mending memakai baterai batang kayak gini semau-mau kita. Kalau mau urusannya panjang ya kita sedia banyak baterai guys untuk keperluan. Dan ini untuk ukuran kamera digital memakai 4 baterai itu worth it banget. Slot baterai USB open. Oke, harusnya di sini ya. Oke, wow. Oh, jadi micro SD-nya juga di sini, guys. Plus minusnya harusnya ini plus. Dan kemudian apakah ini? Oh, ini ya. Oh kebalik guys, ada tombolnya, ada logo di bawah, ini plus ke bawah, ini plus ke atas, plusnya di bawah, plusnya ke atas. Kalau kita jalankan fungsinya dulu tanpa memori bagaimana guys? Oke. On off nya mudah ya. Wow, no memory card. Kemudian optical zoomnya harusnya dibuka di, wah keren guys ya. Oke,
Jadi optical zoom di sini tanpa perlu menggeser di sini guys ya, seperti DSLR layaknya umumnya, cuman tinggal mengginikan saja. Iya, worth it guys ya. Wow, keren. Oh, nyala lampunya ada dua guys, yaitu di sini dan di sini. Cybershoot Sony DSC H300, worth it banget. Oke, itu saja guys. Sampai di sini. Sampai jumpa lagi. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Ciao.